Ond i ni yn dechrau yn y gegin. Os dim eisiau i fi fynd i gasglu take-away heno, achos i ni mynd i wneud y fake-away fan hyn gyda Lisa nawr. Lisa, fi wedi clywed am fake news, ond beth yw fake-away te? Wel, ti'n modd, yn hytrach na mynd mas i ôl rhywbeth o'r siop a do gytre fe fita, ni'n neud rhywbeth tebyg gartre. O, wel, licio'r syniad na. A wrth gwrs, ti'n mynd i baratoi fel curry cywiar Katsu. Felly, ti'n modd, ble mae'r math yma o fwyd yn deillio te yn reiddiol? Wel, ie, curry o Japan yw e, a mae'n gyrru syml iawn. Os ych chi heriod wedi cael Katsu, mae'n debyg iawn i curry shop chips. Ti'n modd, yr curry ti'n cael gyda... Ti'n rhoi dros y chips na. Dwi ddim yn un cryf, dwi ddim yn un sy'n dwym iawn, ond mae'r blas y curry yna yn o fe, ti'n gwybod? So i wneud y saws, allwch chi weini hwn gyda unrhyw beth gyda llaw, fel chips, sy'n rhaid wneud y pryd yma fel mae e. Ond beth fi wedi wneud fan hyn nawr, wedi dechrau paratoi yr wynwnsyn, fi wedi torri fe yn fan, okay? A fi'n mynd i ychwanegu tamed o arlleg. Mae lan i chi faint o arlleg chi moyn dod i. Os chi'n licio fe, dodwch 2 neu 3 ewyn. Os na, jyst dodwch 1. Ond mae'n bwysig bod ydych chi tamed, achos hwnna yn y pen draw sy'n creu y blas. O, dwi ddim yn gwneud job da iawn o hwn. Beth bynnag, mae'n gyda fi mewn. So, ewyn o arlleg, neu 2 neu 3, a mae'n dda i'r corff gyda llaw, i adeiladu'r imwnedd yma nawr. Wel, yn bendant, gan fod ni yn mynd mewn i'r geia. Ie, yn hollol. Nawr te, fe'r sinsir? Yr sinsir, to yn rhoi bach o flas. Os chi moyn eto bach fwy twym, dodwch mwy. Bydden ni'n awgrymu tua maint yna, a wedyn jyst defnyddio llwy i blicio'r ochr, a wedyn gratio fe mewn, neu dorri fe'n fan gyda cilleth, dim goniaeth. A wedyn jyst i ffrio nhw fel hyn gyda bach o stoc. Mewn olew, a wedyn wrth bod e'n sychu, ychwanegu bach o stoc. Chi moyn i feddalu'r wynwnsyn yna heb i liwio fe gormod. Okay? Wedyn, at hwnna, ni'n mynd i fynd at y spices. Mae gyda ni yr powdwr curry arferol, ond defnyddiwch beth sydd gyda chi yn tŷ, os tew tandoori spicy gyda chi. A wedyn bach o turmeric i rhoi lliw. So mae hwnna i gyd yn mynd mewn. A bod yn ofalus nad yw'r turmeric yn steino dim byd, ynddo fe? Odi, chi'n gweld yn straight fyna nawr. Ti siwmper wen. Ti'n ddewr iawn heddi, Lisa. A wedyn mewn wedyn a gweddill y stoc. Ti a gwydred o stoc, fel a rhyw 200 mil falle o stoc. Ond ni droi hwnna lan nawr. A wedyn i rhoi yr blas i... Falle, dyw pobl ddim yn adnabod, ond siwrne chi'n dod i wybod beth yw e, chi'n adnabod e mewn sawl gwahanol saws, sef coconut milk. Nawr, mae eisiau hanner tuned, ond os dyn ni'n agor hwn a arllwys e mewn, weithiau mae wedi gwahanu yn y tyn, mae dechrau'r pisyn solid a wedyn fel yr hylif o dano. Felly beth dwi'n awgrymu bod chi'n arllwys e, fi wedi rhoi gwrdd siglad i hwn. O'n i'n mynd i weid, siglad a hanner. Ie, a mae e hefyd, er mwyn i gael y cyfan i ddod nôl at ei gilydd, ond dodwch e mewn diw gynta i gael ni'n siŵr bod wedi cymysgu yn llwyr, fel bod chi'n cael y ddwy ochr, yr hylif a'r hifen. A wedyn mae eisiau rhyw hanner tin, dod o'n i hwnna fel yna, at hwnna i gael creu yr blas hyfryd. Mae gweiad neis iddo fe nawr, yn dysgu'r lliw na hefyd. A mae'n liw hydrefol. Odi, mae e, berffaith ar gyfer amser yn y flwyddyn. Dwi ddim yn dod i halen oherwydd fi'n mynd i ddod i bach o soi ar y diwedd, a mae hwnna yn llond halen yn hunan. Ond fi'n mynd i ddod i tymau bach o bapur, felly bod hwnna ddim yn rhywbeth traddodiadol, ond i fi'n hoff o'n bapur, felly mewn na tymau bach. A wedyn gellyn hwnna i fydferwi am ychydig. Wedyn mlaen at y cywiar, un bres sydd gyda fi fyna. A beth dwi'n mynd i wneud yw jyst gosod e'n fflat ar y bwrdd a torri yn ofalus trwyddo fel bod gyda chi 2 hanner. Mae hwnna'n galluogi i'r cywiar i goginio lot yn gloiach. Okay? A na gyd ni'n mynd i wneud wedyn yw i osod e mewn i'r blawd. A mae gen ti 2 bryd fyna, yn dos mewn ffordd wedyn. Yn edrych na dim ond 1 darn o gew. Ie, mewn i'r wy sydd wedi curo fyna, jyst i orchuddio fe, fel bod hwnna wedyn yn glynu yr breadcrumbs. Chi'n gallu defnyddio panko breadcrumbs neu unrhyw breadcrumbs. Chi'n gallu gwneud trwy'ch hunain, ond fi'n credu bod hwn yn elwa o gael y lliw oren yma. Os modd falle defnyddio cig arall, neu falle bod e'n bryd llysieuol? Wel, yn gwmws, mae'r plant gyda fi yn gwneud yr dish yma gyda tofu, felly maen nhw yn ei sychu fe, yn ei dorri fe ac yn ei ffrio nhw. Gwmws yr un broses, ond yn defnyddio tofu yn lle. Ond lle chi'n gwneud e gyda unrhyw beth i fod yn onest. Wedyn fan hyn, mae gyda fi un sos o lai blat fi wedi defnyddio ar gyfer cig sydd wedi coginio fyna. Mae un wedi ffrio'n barod. Mae hwn wedyn wrth gwrs
yn mynd mewn i'r ffrympan i ffrio dros gwres bach isiel. Chi moyn ei gwcan trwyddo. Rhyw 10 munud felly? Bydden ni'n meddwl, wel, mynd i ar y trwch i fod yn onest. Na ni. Yr unig ffordd o wybod os ydyw cywiar wedi coginio'n llwyr yw i gymryd tymheredd o'r canol a mae fod yn 75 gradd. A fi wastad yn awgrymu bod e'n werth i bobl i gael yr thermometer fach yna, jyst i ddod i neu'n siŵr. A wedyn beth yw'n mynd i wneud fan hyn, gyda... Mae hwn braidd yn dwy'n, dwi'n just torri fe. Yn ydych na'i weini fe yn un pishin. Fi'n i dorri fe mewn i darnau bach fel yna. A wedyn ar y plat, nhw'n ni symud hwnna mas o'r ffordd. Mae'n bwysig cadw cig amrwd gyda llawn mas o golwg y cig sydd wedi coginio. Gofalu bod chi ddim yn cymysgu pethau lan. Gosod y cyw iar fel yna. A wedyn yn y pen draw, mae hwn yn gallu cael ei weini fel mae e. Llwch chi ddod i fe trwy sif bach i gael gwared twlpe. Neu beth yw fi'n neud yw chwalu fe lan gyda peiriant bach pwynt cael creu saws sy'n disgwyl debyg i hwnna. Allwch e dros y top, mae'n gyda ti fan yna. O, sa'n i'n ei weid, fi'n mynd i flasu fe nawr. Nawr te, na i dorri darn fan hyn o gyw. Gobeithio na i hwn yn daclus nawr. O, nice. Mae'n wahanol lot o gyrris eraill yn dywe. Mae hwnna'n fendigedig. Ac yn rhwydd iawn. Hoffi'r fake away ma. Diolch, Lisa. Croeso.